Pasian pen aman a bawl khempeuh, na khempeuh, mihing khempeuhte i Pa Pasian hi a, ahi zongin mi khempeuh pen amah to-in mi khempeuh in zang nuam lo uh hi. Pasian i theih sawtpi hi, ahi hang to-in i nei hiam? Tunin Pasian pen to-in nei le hang i Topa hi ci le hang, i mimal, i innkuan, i minam in ah thupha Topa in ah a lungdam lo ding a thupha hong luangsak liahliah ding hi. Topa in a thuman mite thupha pia hi ding hi. Ka pianthak tunglam un ah Tonzang a gam makai party unit ukkatha sem ngei, Chin Pyine ah zong a sem ngei Pu Lian Ci in ah, tulai piangthak khangnote, halleluiah, a nak cih piana le sum khak ding muanhuai nawn lo hi ci-in ah a nuam phai lo pau ngei hi. Piangthakte dangka ah sum le pai ah i man kul hi. Pasian thupha hi ngah nop le. Thu le la i thuman kul hi. I khel le khial ing ci-in ah thum ngam, wenkhan ngam, Topa mai-ah kisik ding, mawhmaina ngen ding. England gam, Britain gam i cih, hun khat lai-in Scandinavian ten sim ngei hi. Hun khat lai-in Roman ten zong sim ngei hi. Gal nei ngei pha mahmah napi uh tuni ciang dong kumpi gui, kumpi khang kitat loin Queen of England, King of England ci-in khang gui kitat zat lo, mi khut sungah tung ngei lo minamte cih ciaptehna a ngah uh hi. A hang bang, a gambup lan un Tem le Teipi, Namsau le Teipi in i gam hu zo kei, singlamteh bekin hu zo ci a lan tung uh a koih ngei uh manun, a gam uh Pasian in a singlamteh gum ahih manin a gam uh zong a gum hi ding hi. Zomi mun tuamtuam ah om u le nau ka om a ciat, tuni Topa kammal tawh hanthotna kong piak nop in, Late Lai Siangtho nambat 33, ahih kei leh a lian 33, a neu 12 hi. Pasian pen Topa in a nei minam le amah in luah dingin a teel minam in thupha ngah minam ahi uh hi. Khatvei sim kik ni. Pasian pen Topa in a nei minam le amah in luah dingin a teel minam in thupha ngah minam ahi uh hi. Zomi bup, Zomi nam khempeuh a dingin Pa Pasian in a tuam vilvel in ah i thupha, minam thupha ahi dingin hong bawlsak hen la, Zomi a kici khempeuh hih kammal tungtawn in ah i minam bup, i mimal kim ciatin thupha hong pia ta hen. Hih Lai Siangtho sungah Topa pen Pasian ah a nei ci loin Pasian pen Topa ah a nei mi hi se hi. A kammal luanzia thuk mahmah hi. Khum mahmah hi. Pasian pen ama om a om in ah, a um lote a dingah zong Pasian om, a phawk lote a dingah zong Pasian om hi thiat. Van le lei a bawl, a uk, a kep banah tangtawn panin tangtawn dongah amah pen kikhel ngei loin ganhingte Pasian zong hi in, lopate Pasian zong hi in, mihingte Pasian zong hi in, amah a umte Pasian zong hi in, a um lote Pasian zong hi in, ahi zongin mi khempeuh i Topa hi lo hi. To i cih ciangin ei Zomite bang i pu i pate sila a kihawi ngei, to le sila a nei ngeite hi hang, tu khangin i theih bat luat khol loh hangin, to cih tak ciangin a silate pen a deih bangbangin sawl thei, a ut le zong dan pia thei, a ut le zong pahtawina pia thei, a ut le zong suaktasak thei, a ut le zong gawt thei. Sila sung panin a tote i mai a mute pen zakhanna promotion khawng ngah, khuasa thuan khawng pia, gam khawng luahsak, khua khawng luahsakin hausa khawng semsak, ek thei lel hi. Tote in a sila a paktat vanglakte uh. Tua pen sila sung panin a topa a mai-et zo, a lungdamsak, a lungkimsak zoten sila hihna pan suahtak bek tham loin ha, khuasat khuan khawng, siahkaih khuan nangawn ngah liang hi khanglui lai-in i Zomi tangthu ah. Tunin tuate sut nuam ka hi masa kei a, gentehna kong gen hi masa zaw in, Pasian pen aman a bawl khempeuh, na khempeuh, mihing khempeuhte i Pa Pasian hi a, ahi zongin to-in mi khempeuh in zang nuam lo uh hi. Mimal kim le Zomi bup in tua Pasian pen ka Topa hi ci-in a mai en in ah, a lungdamsak in, tua Pasian pen ama thu thu mang ning ci ta zen lehang i minam in bang hang thupha ngah lo thei ding? Tua Pasian a liankhia mahmah, na khempeuh a bawl thei pa, van le lei a bawl bek hi lo, tu hun mahmah in zong huih nun guahzukte a kipan nitang khuamialte a vek siksek in ah, a vek khuatakin a len pa hi. Mate Lai Siangtho sungah Topa Jesu in, na luzang vua samzang khat zong Pa phal loin lei-ah a kia kei hi a cih bangin, i luzang a sam om miaimuai zah nangawn a mal a mal ah a thei Topa hi. A neng a tawng a teisei in a thei cihna hi a, van le lei hi cin uk miaimuai bek hi lo, na khempeuh a tawng dongin a teltakin a neng a neu penpen i samzang, i samzang phazah nangawn a thei i Topa hi. Tua pa pen to-in nei-in ama thu thu mang mawk lehang, ama cihcih bangin kalsuanin i minam bup bang ama cih bangin ah, kun a cih le kun kheukheu in, dak a cih le dak in, tu a cih le tu in, ding a cih le ding, pai a cih le pai in ha, lam a cih le lam lel in, i Topa thu thu mang ta zen lehang, bang hang Zomite in thupha ngah loin, i Zogam in bang hang thupha ngah lo thei ding? Pasian amah om in om, amah to-a a neite in thupha ngah. Pasian amah midik mahmah, it mahmah, mi khempeuh it, amah to-a a neite aman lamto. Amah to-a a nei a, ama thu thu a mangte aman taksa thupha tampi pia, kha thupha pia, simzawh loh thupha pia, lungdamna tawh kidimsak, lungdam koh biakpiakna tawi den, pahtawi den. Ama thu a mangte le a mang lote, amah Topa a nei le Pasian a om lam pen thei lel in ah, ahi hang to-a a nei lo milmialte cikmah in ah kibang thei ngei lo hi. Pasian kammal in hih laitakah Pasian pen ci, Pasian a om in om hi, mi khempeuh hi Pasian, ganhing khempeuh, lopa khempeuh, singkung lopa khempeuh, na khempeuh, nuntakna nei lo singkhua suangtumte nangawn, leitang nangawn hi Pasian hi. Ahih hangin lungtang a nei khentel theihna le khentat theih nading suahtakna hong piak mihingte lak panin tua Pasian pen ka Topa hi, ama thu thu mang ning, amah um ning, amah muang ning, ama deih bangin gamta ning a cite khempeuh thupha ngah minam ahi uh a, Pasian in ama luah dingah a teel zong ahi hi. Halleluiah. Zomite, i minam bup, i mimal kim, Topa in hih kammal tungtawnin thupha hong pia hen. Ci phapha, ci phapha, ci phapha nuam ing. Leitung buppi i mitkhat nengno cik sung vaksak pak ning. Tu laitaka leitungah a khangto gam, developed countries, developed world, Kawlpau in ah phuanphiupi naingan cih leh a khangto laitak phuanphiuse naingan cih nam nih in kikhen hi. A khangto laitak kicihte bel a taktakin mi ban nai lo gam le namte a cihna hi a, a khangto khin a cihte bel hauhna ahi zokin leitung a dingah a khangto, leitung tehna ah a khangto khin gamte a cihna hi in, tua kua gamte khawng pa hiam cih leh a khangto khin a enhuai gam i cihte ah Uyopa taih, Kawlpau in Europe gam i a nitumna lam gamte, gentehna in tua kei omna mahmah hi United Kingdom, mai kei leh England, Germany, Piantit, France, Italy, Norway, Denmark, Sweden, cihte a kipan Switzerland cih khawng, Europe gam i an nitumna lam gam khatvei hong gen kik ning a minin, United Kingdom, UK, ahih kei leh England zong a tomin ci thei. UK, Piantit, Germany, Switzerland, Italy, Norway, Denmark, Sweden cihte khawng gam khangto. North America, Kawlpau in Meuh America gam i cihna ah gampi nih om in ah, tuate zong a khangto khin lua mahmah gamte in a kiciamteh hi a, tua gam nihte pen America, USA i cih, Canada hi tegel hi. Europe le America taih, North America a pa kha lo a khangto gam ci a kiciamteh pen gam nih bek om lai-in Israel le Japan hi. Hih gam khangto Europe gam nitumna lamte le Meuh America, North America i cih gam nihte le Israel, Japan, Japan denteh tawm gen nin, Japan sim loh tua teng khempeuh pen Pasian tova a na nei teng uh na na hi mawk hi. Tulaitakin kei omna United Kingdom, UK, England ah khangno tampi takten Pasian a um kei phial zong, a pu a pate un Pasian na a kup lo mahmah in Pasian pen tova a nei a, UK, England khanlawhna, sunin zanin kha thu kha la, gammial vei, gammial a khuavak a puak England te tanga tuana kipan, Italy te Rome khuapi Lai Siangtho sungah, Sawltak Lai Siangtho sungah Rome khua Paul in cih bang ahi zokin i muh, i zak, i simsim. Paul in a Rome khua pawlpite lai a khak cin Lai Siangtho a nungta khe mahmah. Rome ah Lai Siangtho, Rome Lai Siangtho i cihte, Rome khuapi cih khawng tuni ciang dongin Italy te khuapi hi tanga kipan Topa Pasian i khuapi khat ahi hi. Pasian pen khuapi ah a na nei ngei gam nam khuapite hi. America zong tua bangmah in a tulaitakin leitung pen, leitung ki-ukna nei nga yi ahi ta leh, sipuai ahi ta leh, biakna lam ahi ta leh, America zong ong makaih a thunei mahmah, leitungah a thunei penpen, a powerful penpen ci leng zong kikhial lo ding hi. Canada zong a haukhia mahmah gam hi. Pasian a um America. Tulaitaka a um lo tampi tak a um hangin, nidang lai-a America ah Jonathan Edwards te khan lai khawng, D. L. Moody te khan lai khawng a kipan Pasian mi za Charles Finney te hun lai khawng ahi zokin Pasian mi siangtho tampi tak a khankhiatna America. A nunung lamin ci leng Billy Graham te khawng a kipan, tulaitakin zong Rick Warren cihte khawng ahi zokin Pasian mi za tampi tak, Joel Osteen te khawng ahi zokin tampi tampi tak Pasian mi zat a piankhiatna America hi. Gammial zong a naksep mahmah America hi. Tua ahih manin Pasian in a lungtang a mu, a lungtang a tuak, a lung a damsak. Tanglai-a Pasian a um Italy te, Rome khuapi te, tua khit tak ciangin Germany te bang ci pak lehang, AD 1500 khit deuh a kipan Martin Luther Kha Siangtho in zak in, Mangpau in a Protestant ci hangin a pawlpi puahkikna, pawlpi tinkikna, pawlpi kithaksuahna, Reformation pi hong piankhiatna German te, Martin Luther le a lawm Zwingli, John Calvin te hang hi. Scotland gam bang hi, ko omna gam United Kingdom sung pan a khung lam pen, United Kingdom i a khung lam pen Scotland gam bangah John Knox bang tuma kum 300 lai pawl in a omna thungetna nangawn siangtho gimnam kici liang hi. Kha tawh kidim lo mahmah, Pasian mi zat luat mahmah ahih manin John Knox i thunget pen England kumpinu'n galkap galhiam tawh, thauvui thautang tawh, 1000 battalion khat kei sim dingin ka mai-ah hong pai leh ka pamah John Knox i thunget kua kihta zaw ding ka hiam cih leh galkap 1000 galhiam tawh hong kuan sitset sangin John Knox Pasian mipa thunget lau zaw ing ci ngei hi. Pasian vangliatna a omna, mi siangthote i tendenna gam le khuate, Pasian pen Topa a na nei, a mai-ah a kun ngelhngelh, a khuk dindinte, khitui tawh khaici a tuhte, England, Scotland, America, Germany, Piantit, Italy cihte tuni-in leitungah a khangto gamte, a khangto namte kici-in i en mahmah gamte ahi hi. Zomite in Pasian thei hang. Missionary te hong tun ma nangawn in zong Pasian cih phawkna ciang pen na nei lua uh hi i pu i pate in. Gentehna in tanglai-a i pi i pute min pawlkhat bang Tapidaw ahi sese lo uh hang un Sian cih min tawh a min uh a na phuak tampi tak om hi. I tanglai kampau ah zong tua bangmah hi na. Khuazing khuavak ci ziau in khuavak a ci uh Pasian hi a, khuazing a cih pen dawimangpa hi. Tungsian mang le nuai zin mang ci-in ah Pasian pen a conscious khat uh a lungsim sung uah nak om lo zen thei lo zen in ah Pasian pen a tung uah a om lam thei in, dawimangpa pen a nuai uah a om lam thei in ah tungsian mang le nuai zin mang ci sitset uh hi. Pasian i theih sawtpi hi a, iang to-in i nei hiam? Tunin Pasian pen to-in nei le hang i Topa hi ci le hang i mimal, i innkuan, i minam in ah thupha Topa in ah a lungdam lo ding a thupha hong luangsak liahliah ding hi. Minam bup ahi zongin, mimal innkuan ahi zongin Topa Pasian pen ka to hi, ama thu mang ning a ci peuhpeuh Pasian in amen, amen, na thupha ding, na thupha ding, sathau hong nilh ding hing. Hei, hei, ka lungtang hong tuak pa, ka lungtang hong tuak minam ci-in ah Topa in gal le sa i tuah le hong hu dingin kigingsa in om a, gilkial dangtak i tuah le hong vak dingin manna nangawn tawh a khiat pa, tuidu dangtak i tuak le suangtum panin tui a phulsak thei pa tuni ciang dong Hebrew Lai Siangtho sungah Jesu Khazih zani tuni a tawntung kikhel lo hi a cih bangin, tunin sem nuam peuh le suangtum panin tui a phulsak thei Pasian, sem nuam peuh le huan loh an minsa van panin manna a khiat thei Pasian, a sepnopna ka le santuipi san, sorry, santuipi khang vanvan pen a kantansak thei pa, leikeu tungah a paisak hialhial thei pa. Mosi le a lawmten kum 40 sung a khe uh tawh paipai napi a khedap uh sia lo, a khe uh zong bawk lo hi ci liang hi. En khedap i bulh khat kha bangzah kum bangzah a khit takte hong pha ta hia? Kum 40 sung a khe uh a pawn lo a, a khe uh a bawk lo a, a khedap bulh uh a sia lo cih pen a tung vua pan a kep dan. I mimal in maw Pasian pen Topa in nei leng la, i minam in maw Pasian pen Topa in nei ta zen leng, Zomite Pasian in en mi i dem lohsa in ei hong lamto ding a, mi hong dem zosak ding in. Pasian pen Zomi khempeuh in, i Zomi nam in to-in nei ta zen le hang, mite i dem kei zongin ei Topan dem kul lohsa in hong lamto a, kuaman hong pha lo ding hi. Kuaman hong pha zo lo ding hi. Pasian lamtote kuaman nengniam zo lo cih la phuak siamte na phuah mah bangin, a sak mah bangin, Pasian in Zomi a laptoh le Zomi nambup a laptoh le kuaman hong nengniam zo lo ding. I minam mi to pen Pa Pasian hong hi tawntung ta hen. Leitung thu tawm khat, leitung tangthu tawh gen beh nuam lai kei ing ei. Dena gam khangto i cih Europe gam in i tumna lam gamte le North America, USA le Canada, hihte gel ah a pha lo a khangto kici Israel le Japan te. Leitung tangthu ah university kici, Kawlpau in tekkatui cih pen koi pan hong kipan masa penpen hiam cih leh Italy gam mah university cih pen leitung tangthu ah a kiphut masa penpen. Leitung piankhiat zawh university a kici a masa penpen Italy gam a kiphut in, a nihna pen England Oxford ah, a thumna pen England ah Cambridge University. Hih teng thum a kizom to ngelhngelh uh hi. Dena i gen bangin Italy ten Pasian a nak zahtak dan, tuni ciang dong Pope tutna Vatican City cih pen Italy gam sungah khuapi gam khat ah a ding hi a, tanglai in Italy te Pasian na nak zahtak khia mahmah uh hi. Pasian a zahtak manun pil in ah university phuan masa pen uh hi. A zom a tua kong gen mah bangin England ten university a nihna na la uh a, leitungah university a thumna zong England te mah in na na phut uh hi. Amau gam sungah a nihna le a thumna kiphut hi. Pasian a um, Pasian pen tova a nei masasa a minam kilamto cih i gennopna hi. Tulaitakin zong America zong tua bangmah in leitung hauhna lam, sipuayi lam ahi ta leh, hau le pil thu uh ahih manin gal le sa thu ah zong America pen tulaitakin thu le thawm a nei pha mahmah minam le gam hi. Bang hang? I zak ngei, i gen ngei mah, mi in zong a gen ngei mah bangin, a dangka tung nangawn uh in God we trust, Pasian i muang hi ci ngei uh ahih manin, leitung dangka nam 200 val bang a, sorry, 200 kim bang a omna laka, a gam a gam in i neih ciat laka American te US dollar tawh vanman kiphiat, tambu kiphiat, vanman kiciangtan hi. Pasian i muang hi a ci, a ci ngam sum laidal pen American te a bek hi. England te bang nidangin zong ka gen theih zel. A lan uh en en, en en leng a khiatna hong gen tak uh ciangun, namsau le teipi kipaihpehsak a, tua khit tak ciangin singlamteh a mai-ah suai uh a, gal le sa dona ahi zongin, gam le nam kepna ahi zongin, tem le nam, tei le namte hang hi loin singlamteh hang hi ci a khiatna hi. Tua ahih manin England gam, Britain gam i cih, hun khat lai-in Scandinavian ten sim ngei hi. Hun khat lai-in Roman ten zong sim ngei hi. Gal nei ngei pha mahmah napi uh tuni ciang dong kumpi gui, kumpi khang kitat loin Queen of England, King of England ci-in khang gui kitatsat lo, mi khut sungah tung ngei lo minamte cih ciaptehna a ngah uh hi. A hang bang, a gambup lan un tem le teipi, namsau le teipi in i gam hu zo kei, singlamteh bekin hu zo ci a lan tung uh a koih ngei uh manun, a gam uh Pasian in a singlamteh gum ahih manin a gam uh zong a gum hi ding hi. Israel-te na theihsa bang un, Jesu Khazih a san theih nai loh hang un, a Pasian cih lian pen Abraham khang a kipan na nak neih, na nak san lua uh ahih manun Pasian in zong a teel tuam, thupha a piak tuam ngiat ahih manin, Israel-te tu laitakin kuaman kidem zo lo, kipha zo lo mah hi. Nunglam diakin ah Iran le Israel hong kikap lai in ah, Iran te kumpipa in ah, hih Israel pen ei Middle East sung panin ah cancer tawh kibang in ah i lakkhiat mateng Middle East ah nuam ngei kei inteh ci-in, Israel pen Pasian koih ahih manin lakhia zo nai lo hi tuni ciang dong. Mailam ah zong lakhia zo tuan dingin ka um kei hi. Pasian a um ngeungeu Israel tuni in bit lai hi. Pasian a um ngeungeu Israel tuni in khangto mahmah hi. Pasian a um ngeungeu Israel te tuni in nate teihpan pingia science i cih lamah hi ta leh, hauhna zonna economics lamah, sipuai lamah hi ta leh, thukan siamna thauhlan hi pingia hi ta leh, galhiam siamna lam hi ta leh, mun tampi, mun tampi takah Israel te mah madawk uh hi. Pil kitaitehna Israel te masa mun mahmah uh hi. Pasian, Pasian, Pasian a thei a um tawva a neite. Tua i gen gam khangto lakah Pasian a tam theih khol lo tawh a kibang. Tapidaw gam ahi khol lo, tapidaw minam ahi khol lo a, a khangto mahmah a lamdang pen Japan hi. Ahi zongin Japan te pen i ciat pak lehang a nungta Pasian ci a theih khak lo uh hang un, a biak khak lian lo uh hang un, a lungsim uh le a gamtat uh tampi tampi pen Pasian deihdan tawh kituak lo mahmah ahih manin thupha ngah uh hi dingin ka um hi. Nidangin zong ka sermon na ka gen ngei khat hong gen kik vat ning in. Japan te thuman mahmah kici in ah, bangza thuman cih American tangval khat in a thei nuam ahih tak ciangah Japan pai in ah Tokyo ah meileng khawlna, Kawlpau in ah Buddha pi khat meileng lam kipaih piah peh ziahziah. mi le meileng pen phim le khau bang kitatsat ngei lo, zing panin a zan dong a pai ziahziahna khat ah American tangval khat pa in ah a pai peuhpeuh i muh dingin a nai suahkhia in koih in, a pai khempeuh i muh theih dingin a suaikhi suahkhia in koih in, a pai zangzah i muh dingin US dollar 100 lai tua teng thum koih hi. Aman a kiu khat pan en khinkhian in a cik ciang kuan hong tawm tam ci-in ah en gige hi. Zingsang tung pan nitak nai 8 dong kuaman a top loh tak ciangin palikten tawm in ah TV a cawng ngia in, tunin tua lai meileng Lamka bom Budapi ah nai hoih mahmah khat tawh US dollar 100 lai tawh suaikhi khat tawh kimu hi, a neiten hong la un ci-in a va pai, a va lak tak ciangin, hih na ngah maw ci, he, ka nai tua bang tua bang hi, ka suaikhi tua bang hi. Tua leh na ngah takpi leh bang dia nang tua la koih ci. No Japan te thuman mahmah cia, na thuman takpi ta um cia, ken a tel nuam, hong ze-et hing, hong san hing, hong test hing ci-in ah a nai tawh dangka lai US dollar 100 suaikhi tawh koih, kuaman la vet lo. Ka gen ngei zel bang mah in ah ka upmawh ka gen hi in, ei Zomite bang hi leng bel a mu masasa in tawm lua kisa, hallelujah, praise the Lord ci-in nipi ni tete ci pang lai kha thei ding hi hang. Japan te tapidaw ahi lo khang un kei a hi lo la lo ding hi pah geu le hi. Gu khem damia taih cih gen lo. Lamka bom a meileng khawlna kikoih, dangka lai siuseu, suaikhi san siuseu, nai hoih mahmah pak siuseu, mu ta leh a mu khempeuh in khat bekbek in la lo. Tua zah dong lungtang thumanna nei uh ahih manin Pasian cih lian a na biak khak nai lo uh hang, a lungtang uh Pasian deih tawh kituak ahih man hau hi dingin kei bang a lamen hing. Nuntak tawntungna lampi a theih khak nai lo uh hang un thupha ngahna lampi hi thei-in na tawnkhau hi ding hi. Kawlpau in ah a tet lan a theih lo uh hang un taya lan ci ni. Thupha ngahna thuman lampi na tawnkhau ahih man un ah Pasian in thupha pia veve hi ding hi. Paunak Lai Siangtho, Late Lai Siangtho sung, a diakdiak Paunak sung bang le Lai Siangtho mun tampi takah thupha ngah nuam mi in thuman ding hi. Topan a thuman mite thupha pia hi ding hi. Ka pianthak tung lam un ah Tonzang a gam makai party unit ukkatha sem ngei, Chin Pyine a zong a sem ngei Pu Lian Ci in ah, tulai piangthak khangnote hallelujah a nak cih piana le sum khak ding muanhuai nawn lo hi ci-in ah a nuam phaih lo pau ngei hi. Piangthakte dangka ah sum le pai ah i man kul hi. Pasian thupha i ngah nop le thu le la i thuman kul hi. I khelh le khial ing ci-in ah thum ngam, wenkhan ngam, Topa mai-ah kisik ding, mawhmaina ngen ding. I khelh loh nadingin dangka hi ta le, tat le hek ahi ta le, thu le la hi ta le, pau le ham ahi ta le, lungsim puak ahi ta le, thumante pen Pasian in ka lungtang hong tuak, ka deih bangah a nungta ci-in thupha hong pia hi, a mimal, a minam in. Tunin hih laitakah i hialbawl kuan ta ding a, Pasian pen ama om in om, nang phawk loh hang amah om, na phawk le zong om, na up le zong om, na up loh hangin zong om, na biak le zong om, na biak kei le zong om. Kilamdang lo hi, a ngei in ngei hi. Bang a cite tungah kilamdang? Tua Pasian pen ka gumpa le ka Topa hi a ci. A gumpa ding a san khit tak ciangin a thu thu a mang ka Topa hi a cite Pasian in laptoh cih takin lamto hi. Tawm khat hong gen beh pak lai ni ngei. Nungkum Korea ka pai hi ta le, nungkum le tukum bul lam in ah America gam sungah ka zin ka vakna pawlpi tuamtuam ah ka gen tawm khat hong gen vat nuam ing. Zomi citciat sung panin zong Khalkha ah Pasian thu kituh masa 1899 kum, koi a po Tedim gam Gawngmual khua Pu Dam Khup le Pu Neng Thawng, A mai kum ciang koi a po Khuasak khua Pu Pau Suan le Pu Thuam Hang te i bangkua sungah a nupa kop unah 1904, 1905 tak ciangin Falam gam ah khaici po, 1907 ciangin Khalkha gam ah khaici po. Ei hoih man hi lo, i phat man hi lo, hehpihna hangin Pasian in a teel minamte tungah khaici hua lai a kituh napi ei kiang, ei pam ah, i leitangah, i pute, i pate, i pite i sisan sungah tua khaici gamlapi a kituh masa napi in ei kiangah hong posak sese Pa Pasian a minthang ta hen. Ka sut samsam mah bangin ah Zomi bup ah MA, MRE hong masa eite Pu Hau Ko hi hang. Zomi bup ah Reverend ci-in ah siampi za a ngah masa Tonzang panin Reverend Vial Nang hi. CCOC nasepna zong nuntakna ei teel ei ut hi lo a pia masa Tonzang gam panin Tungtuang khua Tangcin Khua Thawn. Numei lakah nuntakna a pia masa penpen Tonzang gam Cikha khua panin Liang Ngai Za Siam. Jesu a dingin, Zogam a dingin nuntakna ei ut hi lo, i Topa nong zatsak i naute i tate hi. Ka lungsim sungah ka thangah mahmahna khat leuleu ken hong gen beh lai leng. Khanlawhna zong Tedim khuapi pan mah in piang masa sese hi ei kuai. Tua in Falam Khalkha lawh hi, 1973, 4, 5. Tedim khuapi ah khanlawhna hong piang ziahziah Reverend Hau Lian Kham le Pasian mizat tuamtuamte tungtawn in. Tuni in zong Pasian hehpihna tawh Zogam Zomi pau le ham awkaih tuamtuamte lakah ei Zomi Tedim kampau, Zomi kampaute sung pan mah in kha la tam kiphuak penpen hi. Pahtawina kha la a phuak a tam penpen ei mah. A limsak penpen zong ei mah. Topa'n thupha hong pia hi. Kisial kei ni, kisa thei kei ni, lungdam ni. Pasian in hong zat nop hong teel kiukiau Zomite hi hang. Mundang ah zong gen khin zo ngei ing. Tunin tua tawh i khup ding a, hehpihna hangin gupna i ngah hi. Hehpihna hangin teelte i hi hi Zomite. Hehpihna hangin tunin Topa dingin a kigingin i om ding thupi ka sa hi. Tua hehpihna thupha mah suangin Pa Pasian pen ka Topa hi a ci mimal khempeuh thupha Topa in tua kipan a thakin hong luangsak hen la, hong dimletsak ta hen. Hehpihna hang mah in i Zomi buppi in tua Pasian pen i Topa hi, ka Topa hi ci-in ama thu mangin, guih theih kham theihte nusia in, kitot kinakte nuaisiah in, Jesu min tawh kimaisak in, khamangthang vei gammial veinate tawh kidip in, Pa Pasian lungtuak gammial nasepnate sem in, Pa Pasian deihlam lungtang ki-itna, kipumkhatnate, kingawngkawinate i lungtang tawh kidim in, Pasian deih lo kihazat, ki-el, kidem, kikhaktanate Jesu min tawh phiatin i khe nuai-ah Jesu min tawh tuan cilin, singlamteh masuanin Topa Jesu toin nei leng, i minam bupin Pasian thupha ngah. Kuamah i phak zo lo, ei tai ta kei leng mi nong delhdelhte, en mi dem ta kei leng mite hong dem zawh lohte, om hithiat ta leng mite hong dem zawh loh minamte hi ding hi hang. Tua ahih manin Pasian pen Topa in a nei minam le amah in luah dingah a teel minam in thupha ngah minam ahi uh hi a cih Zomite a dingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Lungdam.